Buddhore, dhormor, songhor ononto gunore sroddha guri bondona gorongor. Pujjo bhantere yo bhokti guri bondona janangor. Uposthit bhikkhu songho bekkunor pobitro jibonor bale unnoti sribriddhi kamona guri dongor ebong mor antorik prarthona dongor. Ar tumi jara punyo goror, otit bortoman somotto, sei punyo hamiyo, sei loge moro sonchito punyo rasi tomare bhag dinei, dan dinei, ei punyo loi tomar ayu borno suk bol progga briddhi ok, ihogal suge hadi jok, porokale sugoti sodgoti lab ok, ebong ontime Buddhore sakkat lab gurinei tar dhormo desona suninei, gyan trishna asokti hoi gurinei bekkunor nirban suk lab ok, ei mongol kamona guri dongor. Seran Arjo Sotto gyanor hoda hoi, seran Arjo Sotto gyan lab obatte ai, guri paribatte ai. Asole amar ei jonom onagan, ei songsarot ho, sorgo Brahmot ho, jidu jidu jonmo oi pei hormo gurinei, sei hamor hoda ba suk duk bhog goronor hodani loinei oi seran Arjo Sotto gyan utpotti oi ba sikkha guri parede ai. Sari Arjo Sotto gyanor srishti oi. Jemon, hi hoi, bostuttun agun utponno oi. Je, ei je suguno baj gujile songhorshottun jemon agun utponno oi, thik senne amar je kormo, ei jonmo ona, ei suk dukko bhog gorana, ini se gojana dokkiya. Ei ini loi hi hoi, je kormo ham gorana dokkiya. Iyan olode dhormo hoda sunona, upodes sunona. Te ini gyanor hoda, sotto hoda. Ei sittun oi sari Arjo Sotto gyan jonmo oi, lab guri parede ai. Te iyo pujjo Bonobhantettun Buddhor hoda sunode sunode bohu jonor je bichchas utponno oye Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti sroddha briddhi oye. Te sei sroddha, bichchas ebong kormo pholo gyano hiju hiju utponno oye. Te sini darai ei je tumi jemon dan goror, silo palor, je jiddur pare, bohu jone edikke guri dan gotton, punyo sil paladon, dhormo achoron gotton. Tahole ini je sari Arjo Sotto gyanor darai gora otte, ei sari Arjo Sotto puron purno noi de ai. Jemon dukko sotto, dukko sotto gyan bohu jonottun utponno oye. Te somudoy sotto gyano bohu utponno oye. Karon eni lokiyo gyan de. Dukko sotto, somudoy sotto eni lokiyo gyan. Ar margo sotto eniyo je hiju hiju utponno oye. Jemon sommok dristi. Te oi nirod sotto gyanan no oi de ai. Oi nirod sotto ortho nirban sakkat gorana. Jiyan margo phol lab gorai, iyan nirod sotto gyan. Oi te onuman gora jar hiju, je onuman guri Bohu jone je patton, bhante uniyo patton. Nohole yo ai. Eni gurinei sari arjo sotto gyanan dhorana, sigon age, huji age, norom age, sidikke de ai. Jekkene sompurno obo, nirod sotto protyokko obo, তখন ওই ধর্ম obo de ai. Orthat margo phol utponno obo. Te sei margo phol darai oi dukko mochon gorana sombhob obo. Ei siyan. Te ikkine ei sari arjo sotto hoda olode je jibonor hoda, ei je ham goranar hoda, suk bhog goranar hoda, dukko bhog goranar hoda, ini moddhe dinei oi sari arjo sotto gyan oide. Ikkine amar je jibon ba jonmo, iyanore asole duk hoi. Ami jodi hoi sugi odong, duk no pedong. Te aro iye seide ama ei je ogyan trishnani hoi jokkoi. Te jodio sikke hoi icche guri, hintu asole ami aro jedade parsi, bajide parsi. Te mui bujongotte, baji thana, jeda thana, jonmo ona, icche gorana ba sana jiyan, dukkanore ba trishnanore bajera anayo se ekkui hoda. Ami jonmo obong, suge thebong, amar trishna no thok, hoi jok. Siyan sidikka sanagan siyan hintu bhul oi, bhul hong mui. Bhul or. Karon nije mui jibe siye oi trishna. Siyan oi dukko. Te iyan ai. Te pujjo bhante o bibhinno bhabe nana iye gurinei dhormo hoda hoi. Te hi hoyede, ei onek manuj bhul goron hi, gaccho ugure udon, ugure udine mane toledi hama doron. Tahole siyeni bhul noi ni? Thik noi siyan. Te amar iyeniyo sidikke hong, mui hongotte. Ami suge thedong sei, duk no pedong sei, ta undi side amar ogyan no dok, trishna hoi jok. Asole ogyan trishna no thale ami hena jonmo odong. De, amar dehor iya odo noi, jonomo odo noi, trishna hoi gele, obidya ei mukto oi pale. Te jotokkon jonmo age, deho age, jibon age, sotokkon iye trishna an thebo, ogyan an thebo. Ei siyanore palana, siyanore ide rokka gorana. Tahole ogyan trishna hoi ole do jonmobo nei ar, thum oi jagoi. Ei Buddho une siyan niya bujjon de. Jemon Bhogoban Buddho Bodhi mule marare joy gojjede, trishna hoi gojjede. Ei siyot do tara ogyan trishna anire mare fellede. Te ogyan trishna mare felle ortho tara nijore nije mare felle. Jemon Buddho do Suddhodon rajar puo Siddhartho. Te jekke Buddho oye, te Siddhartho mori jeye, nei ar. Te Buddho sibe sompurno onyo uggo chetona. Te sekkene Siddhartho mon chetonabo noi elo ar. Buddho onar porai. Tobe hijegan elo de ai, deho ar. Te monan sob ekebare bodole jiye, mori jiyegoi. Te je, ei je, te Buddho jidikkiya hi hoi, ei je rajputrottun Buddho oine bodoliye tarare. Oi rajar puo Siddharthore mari heleye. Thik amaro senne gora puribo. Te ei je jemon giri thakke ami babor puo na elong na, mugor puo, sumugor puo. Te siyan mari hena puribo. Te hi oa puribo de? Sompunno nirbanor mon sinte chetona. Te siyen olode dugottun mukto ona. Orthat ei nijore nije se edikke gurinei amare mare fela oi. Oi babor puo siyen olode ogyan trishna. Te indi jemon pujjo bono hoide anda Buddho puo. Buddho puo ona de. Sari ejjo sotto gyan olode se Buddho puo ona. Te oi ogyan trishna olode oi manjor puo thana. Te ei taje sugi obar sele ba nirban obar sele, nijore nije enne gurinei, jiyan hoi, beboharik bhabe ami hoide attoghati hoi. Nijore nije ide jara mare felan, siyen attoghati honne de. Te ei asole Buddhor ei dukkho muktiyan sidikke oi bujai. Attoghati gorana dokke. Te ei manje attoghati goronde iyan olode ei ogyan gurinei, ei ogyan gurinei nijore mari felande. Te Buddho nirban onan olode gyanor darai, proggar darai nijore mari felana. Nijore mane ogyan trishna anore. Te baji thana ortho olode ei ogyan trishna anore jeda ragana. Ei olode baji thana punojonmo nai. Ogyan trishna no ole punojonmo yo oi no pare ar. Ahuttun, iyan, iya, hi hoi, sugi ona. Huttun, iya, bhog guri harana. Bek thum oi jai goi. Te Buddho dai nirban oyonde. Mane thum oi jiyon, hono jagat tara sugo guri no patton ar, sugo no patton ar, bhogo no patton ar. Ei siyen olode mukti. Te tumi ami jonmor suk gurir, bhog gurir, ei dukko per, de. Ei, te duk pebar ole tumi punojonmo dhormo punyo loi thago. Ar ekanto sugi obar sele, ei je pap kormo do no goran, guri no paribe yo. Punyor protiyo onasokto owa poribo. Karon punyo aniye jonmo gore, jonmor proti onasokto de, jibonor proti onasokto. Te siyen ole, ei, mane dukkottun uddor oi paribede, nijore uddor guri paribede. Ei siyen. Te Buddho dhormoan se siyen. Mui je bujongot bektigoto bhabe attoghati gorana dokke. Iye gurinei, ogyan gurinei noi, gyanor darai, progga loi ai. Ta sari ajjo sitto gyan doi nijore nije mare felana. Ei siyen olode trishna hoi, obidya hoi, obidya mukto ona. Karon asole ami ekko ekko trishna punjo, dukker punjo. Ponchoskondho jemon dukker punjo noi ni? Amar ei hiyegan degon, siyan mon, sitto chetonayo ponchoskondho. Aji goda ponchoskondho dukker punjo hoi, mukto goda. Tahole siyot obidya jeda trishna age, ponchoskondho jeda trishna age, asokti age, ogyan age. Tahole jekkene obidya no thebo, trishna no thebo, tahole ei je ponchoskondho ano jonmo no obo ar, oi no maribo ar, obar karon hetu no thebo ar. Ei iyano dukko mukti. Ebabe jara gyan udoy guri pariba, tara ei dugottun mukto oi. Te ei je baji thebatte ai, jemon hi hoi lega pora, ei je ham gorana, mane jinghanir unnoti sadon gorana, iyeniyo gyani, gyanor dristiye sele duk duk, suk diya no jai. Tobe to ami hitte hoi bhante hone, Buddhoyo hoye. Te dega jai de, tumi ba sadharon manuj hono ei je nirban oi no pariba ba jonmo nirod guri no pariba, tara hamakkai jonmo oi ebak, punojonmo obo. Ei hittei tarar ei danor hoda, silor hoda, ba ei punyo ham goranar hoda, ini lagibo ham. Ei hamani siya puribo, dokko obiggo oba puribo, ebong monojogi oba puribo. Orthat sob dik diye fight gora puribo. Te fail gurile ei punyo hamot, gom hamot, tahole pholano tara harap oi jabo goi ai. Jara pass guri paribe, tara puroskar pebak ai. Ei je, te haje tumi iya songsarot ago, giri jibon jabon gorot, haje lagibo ei somosto ini. Jemon hi hoi, Jyotisar Bhante bo hoi dilo. Te ta hodagani monot thage ba siyeni iya gurinei guri ei gom ham guri jebade ai de. Gom niti, gom adorsho, gom sikkha, gom ei, hi hoi, sobab soritro, iyeni loi oi mane jingani suk santi milede, paide ai. Harap sobab soritro ba ham gorana, bebohar gorana, ini darai dukko ani, tole porana, pori ani, omongol, bipod, e somosto ini oi te ei jai. Ete kormo darai suk, kormo darai duk. Ine de formula, jemon algebra formula no age ni. Ini do hoi pari, ei je niyai, ongkor formula age, niyom age. Ei kormoro ei formula age, niyom age. Ei hon ham gorle tumi hon dokke phol lab guri paribe. Ei se onusare ham gora poribo. Iyen olode dhormo. Te gom ham, ei kusol ham goronani olode dhormo. Te ei je harap ham gorana, dusoniyo ham gorana, ini olode odhormo ai. Ini pap oi. Ta je pap no gurinei punyo gorana olode ei songsari gyani manuchunor ekantoi kortobbo ebong daitto oi. Ei je eniyo do tumi degor, tumi nijeyo bhuktobogi or. Ei ashe pashe purihare onek manuj agon, giyati agon, oggiyati, porijito, oporijito. Te tara hi, jara gyan age, buddhi age, kusol age, tara jibonot onek kichu sofolota orjon gotton. Ar jarattun gyan nei, buddhi nei, kusol nei, alsi, chesta nei, tara enei dugot puri roi jeyondoi. Ei jiyan, ei, iniyo je kormo hoi. Jara gyan buddhi age, ham gotton, chesta gotton, sine je hamor darai, kormor darai, tara sofolota orjon otte. Te jara sin je gyan buddhi nei, iba chesta nei, alisya porayon, tara de kormohin. Kormohin jekkene, tara pholo nei, labho nei, upokaro nei. Ei jani. Ei te kormoi suk, kormoi dukko. Orthat, sotkormo, sotik kormo, sotik bhabe sompadone unnoti sribiddhi lab. Te sen je sotik kormo no gorana, guri no paranar, ei je alosyo porayon guri somoy hadana, siyanor phol ba porinam olode ei obab, ei dukko. Ei je, ei je, soseton, udyogi, ini honna guri paron, gom ham, jara ontorot, chinta chetonat, sroddha, ei gunan jonmo oye. Te jara monot ei hoi, ei somadhi, birjo, mane sahos, utsaho, ini jonmo oye, ebong gyan buddhi jonmo oye, ei sini darai tara unnoti guri patton. Te jarattun sini jonmo noi, obab roi jiyegoi, tara hamo guri no patton, unnotiyo guri no patton, ei duge duge, ei seni oi, bana ek jonmo noi, ek jonmottun onyo jonmot ikke guri guri, ononto jonmo bhog guri guri ei padon. Ei dukko bhog goranattun uddhar obatte oi ei Buddho gunor upodes, dhormo sikkha. Aji tumi sebabe Buddhor proti sroddha goro, bichches goro, Buddhore, tar dhormore, ei songhore aro besi janibar, bujibar, ebong jani janai buji majai paran loi songsporso egottor ona, mane songjog lab gorana, sadon gorana, sei chesta thago. Te siyan ole, ei, mane ei jinghaniano dole hade je paribe. Ebong ei bhobo dugottuno uddhar obar, mukti hebar sokkomota orjon guri paribe. Iyan olode mane jonmo onar sarthokota ai. Buddhor sasonot tar dhormo lab guribanar sarthokota. Se bekkunor sofolota lab ok, sarthokota ok, ecche je punyo gorile, ei punyor phol tomar sei muri jiya bek giyetiun somotto jara baji agon ebong dikke no dikke poran bola bekkune punyo lab gurinei sugi odok, suge thadok, tomareyo suge ragadok. Tomaro ei punyo loi ayu borno suk bol progga dirghokal tigi thok, bari jok, porojonmoyo sugoti sodgoti lab ok ebong sej jonome bek trishnani hoi gurinei nirban suge sugi oi paro para, tanya moitri punno mongol ashirbad guri dinei mo hodagani odoi badi guri thum guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu, bek poran bola sugi odok.